Iwe, my people, tori don yakpa ni o. Wahala don tie wrapper o. Something don happen o for inside Abule Egba. My country people, make una come see wetin person dey true true dey do person. Dem say dem don finally confess o. Confession don enter Odogwu and Gold Digger body. I knew it. I know say a day like this will come. They did not see this one coming. Una not prepare for this one. Ah, Makasi. Since morning. Gbada, gbada, gbada. No never let person drink water put cup for ground. I dey ask, wetin dey happen? Since morning na gbas gbos, gbas gbos, gbas gbos, everywhere dey shake. Na say, wetin come make everywhere dey shake like this? Ogenede. My people, I no know say na juju ekwensu, they say dem no well. Well, see, when somebody say person no well, you go say, ah, shebi I see am for social media just now. If like I no well, I go manage smile for 30 seconds or 1 minute do video. I go pause am, sickness continue. Una no know. Behind the scene, dem dey hear we. Behind the scene, dem dey receive woto woto. Na the truth be that, and they know. These people are not happy. I don't want anybody to deceive anybody, say these people are happy. They are not. The gbas gbos wey they receive, their woto woto no be here. They dey suffer for inside body. They say they no dey okay. They willingly go there. No person, some person no summon them. They went there for cure. After this week don rough, after gbas gbos don happen, after the whole secret, the way things dey go, they come tire. Na only they advise themselves say make they go see Google help. Say wahala don too much. They don't know what they wan do. They don't know where to go. They need to visit the Google Shrine. So that they willingly go by themselves. No be say somebody force them to go. Na they carry their kaya go. My people. Their papa tell them say make una no go, say una hand no clean. They only accept people wey their hand no clean. Their papa warn them. They say they go go. And they did. They go. My people, as they reach there, na another thing na come dey happen. You see life? Another thing na come come out. Na inside they call, papa tell you, you no hear. Mama tell you, you no still hear. Today nko, we still dey where we dey. Wetin dey happen so, wetin dey cause all this thing na oke ochicho, greed and selfishness. Na e dey happen so. If no be greed and selfishness, we for no dey where we dey today. If no be greed and selfishness, una see Odogwu. Odogwu supposed to dey with his wife and his children. Na his own greed and selfishness wey dey for him body na im make you see Odogwu today. He no get anything. I am telling you. But these people, as una say una no go allow me rest, una no go rest. They say since morning, Odogwu and Judy Okesi no dey okay. According to the man, wetin I hear allegedly, they say since morning has been rough. He no be himself. You know where body go dey do you somehow. You can't sleep, you can't sit down. All your body dey shook you. Something is wrong with you. Your head dey scatter. He reach hospital, hospital say nothing dey do am. Juju Ekwensu, the same thing. That one sef, they say he run gaga, he run mad sef. Him kukuma no dey okay. But something happen wey e be say they decide by theirself to go visit Ogogo Shrine. As they reach there, they lay their complaint for ground. Tell Ogogo say they no dey sleep for night. They are not okay. That something is definitely wrong with them. Now, my people, na that one tell them say, "Yes, I know. Something is wrong with you." He said, "Yes." He tell am say, "It's not ordinary. You take wetin no belong to you. You put your hand where you're not supposed to put your hand. And you do what you're not supposed to do." Say na be the problem wey you get. He said, "Really?" He said, "Yes." He said, "Wetin you go do now?" Na the man tell am say, to start with, una go confess. My people, the man say if they no confess, he no go fit do anything for them. Juju Ekwensu say he go go first, say no be force, say na Odogwu. Odogwu say no be force, say na Juju Ekwensu. Na the man come say, "This is not confession." Odogwu say na Juju Ekwensu, Juju Ekwensu say na Odogwu. This is not how to confess. 6 years ago, you do something that is bad. And you never lose her finish. Why? You promised to lose her, but did not. He say he comot the chain. Na the man say, "No, you no comot the chain." Now, he tell am say na your pikin na dey torment you so. He say, "What?" He said, "Yes. Your pikin na dey give you woto woto." If you no confess, something go hit you, something very bad. He say no be him, say na Juju Ekwensu, na he talk say, make una dey listen o. Make dem use juju take hook we. He say dem use juju for am. Na Juju Ekwensu cook, carry give am chop. He say the food dem put juju. Say anything wey Odogwu tell am, na he go dey do. Anything wey any other person tell am, she no go hear. He say na Odogwu, na he do the juju for am. Said, "Okay." Odogwu say he tell Juju Ekwensu. Juju Ekwensu na he carry am go the next other place. Na the man come talk say, that one don clear. Another thing remain. Na he come dey think say that one clear. Another one remain. 'Cause they don do so many juju to whole queen. But they no know this one wey the man dey talk. They no remember again. Na the man come say, "Okay, I go remind you now. Do you remember on so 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 date wey you carry your son go Mama Juju Ekwensu place?" He said, "Yes." Do you remember the oil wey you carry go your house? He said, yes. Wetin dey inside? My people, he say they put something for inside. Wetin you put inside? He say anytime wey you use the oil cook, make e dey sign check. Any check wey e answer, make e just dey sign am. Judy wey Queen's mama, na e do am for you. He said yes. If you want to feel better, you want to be okay, how many times you use that juju take sign check for you? He say five times. Each time, how many times she sign money for you wey she no know up to date? Juju wey Queen's use am so many times. Said okay. So he sign check for you five times. Do you remember amount? He said he go try o. All the old documents, say he hold am. He say he go remember the amount. Now he say very good. Very good say you remember the amount of that oil wey una put something for am, make e take cook soup. Throughout that week, you were telling her to sign check, sign check, sign check. Am I lying? If papa tire, he said no. If papa go say, all this money, where you come put am? He say no be him hold am o. He say this money wey this man dey talk so, he say he no see whether the money dey yellow or black. Na him the man say it doesn't matter. You, na him collect am from me hand. If you no see am, if e dey yellow or black, who come see am? He say he go talk true. Say na Judy Ekwensu mama. What? Say because na him do the juju. Say each one, they will give am 500,000. Each one, they will give am 500,000. Na him come say, okay. As the case be now, five times na they give you that check. The man say he know amount. Before you call him, he don see am. That five times when they check that check, it was 10 million naira. He say, yeah, bless him, remember, yes, money reach like that. And they gave you 500 each. He said, yes. Say, very good. For una to dey okay, e go hard o. My oracle dey tell me say you go return the money. You get account? He said, yes. That the man say, wetin you go do? You go just send the money back to the account. You go write am. Say na the part of the money wey you thief for your hand, na you return back to her. That is the only way una go take better. And for Chris, don't ever try that young man again. He say, because I see say you carry juju go deliver give am. He said, yes. He say if you try that man again, he say 2 weeks, nobody, no doctor go fit cure your madness o. If you try am on that man again, 2 weeks, you go go gaga. Nobody can cure you. You dey look pua, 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 pua. Say this one no be looking pua, pua o. That is just telling you the truth. Before you come here, your father know say he na for truth. He no dey carry cure person. If he cure you now, una put something for oil here. give queen. You say you buy her come for village, you begin, she use her cook. Anytime when she use her cook, una go answer money, she go give you without asking you question. And una don dey collect money for her hand since. It's time for you people to pay back her money. As you dey here now, if you want to be okay, transfer the money back to her. My people, na wetin I dey hear now dey tell una so. Juju wey Queen Sue and Yoyo dey confess. How many times they don use juju for that woman? They say they have been doing it today, not the first time. They do am all the time. They have been doing it all the time. This is not the first and it's not going to be the last. Now the man come to say, make their papa no carry them come here again o. Say these two people, they are very, very evil. The juju wey you carry go do Chris, e don come back to you. You have to call and apologize for my presence. If not, you no go well. No be they give am for. He call ND, begin beg am say, "Abeg, my pastor say make I call you, apologize. Anywhere I've wronged you, please forgive me." Now I come tell am say, "I no get anything against you. But if you plan evil against me, it will go back to you." Now that one drop phone. Now the native say he never forgive you. He did not. If you listen to what he talk, that is not forgiveness. He said anything you do against him, that is going to come back to you. That is not forgiveness. So you have to be careful with that young man. That young man's spirit is very strong. Go far away from him. If not, you will run mad. Now, so they come confess everything. I was so mad. I didn't even want to listen to wetin the person dey tell me. Say that's why they put something for water. That's why they put something for garri. That's why they put for something. All the old food wey just dey carry come from Enugu, come Lagos. They just dey put juju, take juju dey rub her. Anything wey they tell me, they say throughout that period, they were just collecting money from her. She was just giving them money without her knowing. She not gonna use her senses. Anything wey Odogwu tell her, na he just dey do. They say na juju they use for her. And the man say, the one you can remember now, na so he carry a phone, he transfer 10 million naira go a account. That one, maybe that one never see her to call, say, "What is it all about?" They are paying back all the sins now. They are paying back. All the bad thing wey they do, they are paying back now. You see life. My people, the wahala just dey too much. Like, person no know where to stop. They really do this woman evil thing. Ah, they do me o. I no go lie you, they do me. Abeg, follow me, share the video, okay? And try to leave a comment for the comment section. And I'll definitely see you guys in my next video. Thank you and God bless everybody.